kids, paring Clifford, oh. Double kill. Yes, paring Clifford, oh. Yan, magandang gabi mga idol. Magna-night fishing kami. Kami ni Clifford, ayun si Clifford, oh. Yan. Dalawa nga lang pala kami ni paring Clifford, so sana makarami kami. Samahan niyo kami, mamaya lang ulit mga idol. Ayan mga idol, nakadali tayo. Good size na rin to. Paring Clifford, oh.